Azul aytma d istma imannayen n tbadut tamaziɣt. Ɣ tseddit n ɣassad ɣ uɣawas nnun aɣawas n tinnubga, ra nsawel f usentel neɣd lmawḍuɛ lli igan s wassaɣ تدخل الأهل في اختيار المسار الأكاديمي للطالب، neɣd akcum n tawja ɣ اختيار الطالب الأكاديمي. Ad ur tettum is didneɣ tella ula tiɣmert n lmuḍa d ddikur, lli ɣ d-tawi ultmatneɣ Ɛica tgigan d lafkar fulkinin. Azul Ɛica. Azul Zayna. Imannayen timannayin, inna ɣ tesmuqulem berkat, merḥba bikum ɣ uɣawas nnun aɣawas n tinnubga. Ɣassad ɣ tɣmert lli ɣ awen d-ntawi kullu ma dar tella tazdayt s ufulki n temɣart ɣikan ula ddikur, niwi-awen-d neɣ d nḥiyl-awen-d yat lweṣfa igan tamaynut i wazzar. Tanemmirt nnem Ɛica. Aytma d istma, ad ur tettum ula taɣmert unwal lli ɣ tessujad ccaf Nezha, ula nettat tuget n tiram mmimnin. Azul Nezha. Tanemmirt nnem a ultma. Imannayen ɛezzanin, ɣassad in ca Allah rad teẓrim manik rad nɛdel lbriwat ɛemmarnin s lkruvit d ccermula, ccermula lmeɣribiya. Ad ur tettum bac ad teẓrim ṭṭariqa lli ra nttabaɛ bac ad ten-nɛdel. Tanemmirt nnem ultmatneɣ Nezha, aytmatneɣ istmatneɣ ḍfurat-aɣ, ad ur teddum s mani. Ar kun daɣ nsberrak tiklit yaḍnin imannayen ɛezzanin ɣ lplaṭu uɣawas n tinnubga, ɣikelli sawelna ɣ umezwaru, ɣassad ra nnaqec yan usentel lli bahra yessawhemman, ad t-igan d ukcum n tawja ɣ lixtiyar n tilmid i lmasar-nnes lakadimi. Ɣikelli nessen aytma d istma is d talamid neɣd inelmaden ɣ tmazirt-nneɣ ar darsen ittili yan umukris lli t-igan ar ttilin ɣ yat lḥayra, ur ar ttessen men beɛd ttanawiya ma ra tibɛin, ar darsen ittili lmuckil-an ɣ yat tesga yaḍnin, tawja-nsen ar fell-as tedɣa, illa ma f tedɣa tawja-nsen, ar ttirin ad skren, ar ttirin tarwa-nsen ad skren yan lmasar lli ran netni, lli as xtaren. Bac ad nessen tuget n tsisfiwin f lmawḍuɛ n ɣassa, tḥaḍer didneɣ ultmatneɣ Mbarka. Mbarka, azul. Azul Zayna. Ula ḥtta Ɛica, azul Ɛica. Azul fell-am. Mbarka, kemmin ula Ɛica, ma d awen-tibayen ɣ usentel n ɣassa, d ma d-yiwin lli ɣ tekcem tawja ɣ lixtiyar n ṭṭalib lakadimi? Tanemmirt Zayna. Asentel-ad lli ssnit iga yan usentel bahra yessawhemman, slawan akk iɣ nessen mas d asmd n tɣri dar inelmaden d tnelmadin iga yat tɣawsa lli izdin s imal-nsen. Mayan rad asen ifk abrid lli ɣ rad ftun, afad ad afen tawuri lli s rad ddren kullu tudert-nsen. Mayan af a nettaf lwalidayn ɣikelli ssnit ar bahra kecmen ɣ ammas n ustayad neɣd lixtiyar n tarwa-nsen i ma rad skren, slawan akk ɣid ar nsawal ma d iḍfaren i lbak, i lbakalurya. Acku ɣid aɣ bahra ttaḥaln, amma lbakalurya neɣd lbak s izdar, hati kullu inelmaden d tnelmadin ar aqran yat tɣawsa, nafs lmanahij, nafs lmawad. Mac illa fell-asen afad ad xtaren ɣar yat tutlayt, matalan ixṣṣa-ten ad tabɛen ɣar tafransist, neɣ tutlayt n taɛrabt, neɣ tin tmaziɣt, neɣd ammas n lmawad yaḍnin lli ganin ɛilmiya, ixṣṣa ad ḍfuren yat tɣawsa. Ɣid ar ittcqu ar tili lḥayra. Iga-t lḥal. D mayan af a nettaf lwalidin ar kecmen, acku ar ttikṣuḍen f tarwa-nsen, ar asen-ttasin lhemm, ar ttirin afad ad amẓen yat tɣawsa lli rad ten-yawi s ugadaz n twuri. Slawan akk iɣ nessen suq ccɣel ar iḍalab lbeɛḍ n lmawad, lbeɛḍ ar t-in-ttafit waxxa yeɣra yamẓ diplôme ur ittafi tawuri. Ad bbiḥ awal, mselxir ultmatneɣ Ɛica, ɣar ɣid lli ɣ tsawelt f tawja, ar nettafa sin lanwaɛ n tawjiwin. Llan tawjiwin lli ɣranin bahra, lli dar illa yan lmustawa yeggutn, matalan ar nettafa tawja gis lmuḥamiyin, lab iga muḥami, ar ittiri tarwa-nnes ad tibɛin nafs ttaxaṣṣuṣ-nnes. Yili daɣ yan nnuɛ yaḍnin n tawjiwin lli ḍɛafnin maddiyan. Manik ad skaren? Ar ttḥawalen ad wejjhen tarwa-nsen s ammas n yan suq ccɣel, yeɛni ttaxaṣṣuṣ lli ɣ rad asen ḍmen tawuri. Zad matalan ar ittiri, ɣikelli nessen ixṣṣa-k ad tskert ttaɛlim, acku ttaɛlim tuḍman gis lxedmt. Neɣd ixṣṣa-k ad tskert les infirmiers, acku les infirmiers zeɛma tuḍman gis lxedmt, wa hakada. Yili daɣ yan nnuɛ n tawjiwin lli ur igan waɛi, ur akk issen ntta ma igan, ḥtta man lmustawa ilkem iwi, s ula ma ka isala, ula ma d awen-t-iḍhern ɣ ammas n tannayt-ad? Ɣikelli s tnnit, tɣẓant ɣ mass n mayad lli s tnnit, mass tawjiwin illa gisnt ɣikad d ɣika. Mac nkni ur a nfl lluma i willi ur ɣrinin d willi ur ssnin, acku ur d kraygat yan ittawfka-yas afad ad iɣr, slawan akk ɣ uzmz ad lli izrin, lli ɣ tggut nnisba lummiya. Ar nttafa lbeɛḍ n twal waxxa ur iɣri, hati ar ittili d yiwis, ar d iṣṣiḍfur, waxxa ur iẓḍar ad as inna skr taɣawsa yad ula xta, mac ar t ittɛawan, ar t ittcjjaɛ afad ad iqra mzyan. Tili. Tanmmirt ma baɣrit, acku biḥi ad li awal n Ɛica tasaɛt lli yemken dars kra. La, rubbama taswingemt lli s trit a tnnit, nttat a sriḥ a slkmḥ, ɣikelli s nnna ar ttilint lbeɛḍ n tawjiwin, ar ttilint tarwa-nsn ad wrtn lmihna lli iskar, matalan zud iḥ nfhm amdya ɣid, nḥd lmatal, iga-t matalan ḍbib, bilaxaṣṣ ar nttafa lɛailat lli kullu ganin laṭibba, ar ttilint tarwa-nsn ad nkrn ad wrtn lmihna yan. Mayad ar tn ittajja afad ad fllasn sbzzizn ad amẓn taɣarast-nsn. Ukan ɣid ra nna taɣawsa yad annahu ad sbzzizn f yiwitsn a yamẓ yat tɣarast, taɣawsa yad ur bahra tfulki. Ya, ur tfulki, ur d ɣar iṭbibn, ula iẓḍar a ig aslmad, yiri tarwa-ns ad gin islmadn. Ɣid ixṣṣa laba, waxxa gan waɛiyin, ɣran, xdmn, gan iṭbibn, gan islmadn, gan lmuḥamiyin, ixṣṣa ad issan mas d kraygat yan hati tlla dars ccxṣiya-ns, kraygat yan hati tlla dars taɣawsa lli ɣ a ittafa agayyu-ns. Ɣid nkkin ar ttiniɣ mas d afrux nɣ d anlmad, tnlmadt, hati ixṣṣa-tn ad ddun ad ḍfurn aylli ran ntni, aylli ɣ ad afin rraḥt-nsn, aylli ɣ s ẓḍarn ad gis fkin uggar. Acku kraygat yan illa ɣ ugens-ns lmawahib, ṭṭaqat, waxxa kiyyi tgit baba, tgit immi, maca tura xs aswa. Hati ur imkn a kullu ntabɛ yan, yan. Iga-t lḥal ambarka, nkmml nniqac ḥ lmawḍuɛ n ɣassa. Aytma d istma imannayn ɛzzanin, ɣila nlkm tizi n lmicro-trottoir, lli ḥ ra daḥ nẓr tannayin n middn d ma s ra daḥ inin f usntl n ɣassad lli igan akcum n tawja ḥ ixtiyar lmasar lakadimi littilmid. Ɣamayat didnḥ. Ma iẓlin s ddawr n lwalidin issawhma bahra. Acku ntni ak ittɛawann ad tsit ɣaylli trit ɣ tudrt-nk. D ar dik ttdɛun. Amukris lli darnɣ illan, ttwjih ur illa. La plupart n ddrrit ur darsn ttwjih. Ur illa mad as imman mani ira. Ḥtta lmuwjjih ar ittacka ɣir yan ddur niɣ snat. Illa ḥtta ya umukris, ayt darnɣ ur bahra ɣrin. Nkkin, aylli nbayn, lmɣarba bzzaf ur darsn ttwjih, acku lwalidayn-nsn ur ɣrin. Acku ttwjih-ns, nttan iẓḍarn ad t isslkm i ɣaylli ira. Ar dars ar iẓlli ntta aɣaras lli s ixṣṣa ad t itabɛa. Yaɛni, aylli ak srsn a ɣ ad tftut, waxxa tfulki ula txcn. Tugt gisn ar istay uɣaras lli ira, is iggran ittafa kra yaḍni. Acku aṣlan ɣaylli trit, ttwjih lli trit a gis tftut, ar ttirit, walakin ixṣṣa middn ad ak awsn ɣ maya. Kkin dari afrux d tfruxt, tahlɣ. Kima iẓlin s ifrxan, ar disn ttabaɛɣ ḍḍurus-ns, ar disn ttabaɛɣ ccuɛba lli ran. Lweqt lli tstacar day tgmmi, ar ak ttaws, ar ak ttinin ma rad ak iffuɣ ɣaylli tẓlit ɣ tɣri-nk. Dari tɣama ɣ ayann iga aylli s ik iẓlin kiyyi, amma ɣaylli iẓlin s lwalidin, ar ntnin a igan kulci. Iwa, ar ntmenna ɣ Sidi Ṛebbi, lmuwjjihin d ddawla ad taws. Azul tiklit yaḍnin, aytma d istma, ɣikelli didnḥ tẓram ḥ ammas n tɣmrt n lmicro-trottoir, lara n middn ur tn kullu swaswa, kull yan d manik a s ittannay amukris-ad niɣ d asntl n ɣassa. Rad daḥ nurri s lplaṭu uɣawas-nnun, aɣawas n tinnubga, ɣila ra nsawl f ammas n ttawjih, flas nsawl ula nttan imik, illa lmuckil lli mu ittɛarraḍ unlmad, huwa ttawjih, ar ittili suء ttawjih mn lawwal. Slawan akk iḥ a nsawal f ljil n ttmaninat ula lajyal lli zwarnin. Amma ɣilad s lwasail n ttiknulujiya d lintirnit lli llan, iẓḍar a nini imlmadn ur sul bahra darsn illa lmuckil n ttawjih zud yadlli, ula mad awn t ibayn? Nkkin ar suqqulɣ mas d illa ukan sul umukris n ttawjih zud adlli zud ɣila. Acku mayad ma t id ittawin illa f ammas n slawan akk lycée lli ɣ tlla lbak, illa fllasn afad ad darsn yili lmuwjjih tarbawi ɣ kraygat lmuassasa. Yili fllasn lweqt lli iqrrb unlmad, tnlmadt afad ad amẓn lbak-nsn, ula ḥtta qbl lbak, hati ad ur nttu mas d ttasɛa nttan a ɣ ittḥddid is ra ig adabi nɣ d ɛilmi, ɣid ar ittḥtajja unlmad, tnlmadt ttawjih. ttawjih. Ixṣṣa ad dars ttackan lmes'ulin, ad tili tɣawsa ism-as muwajjih tarbawi, mac tdrus darnɣ ɣ tmazirt, acku ɣiklli s nenna lmizaniya, ɣ abda nsawal f wammas n ttɛlim, hati lmizaniya tdrus, ixṣṣa ad as nskr afad ad igutn, afad anlmad, tnlmadt ad ur ṭṭarn ammas n tɣawsiwin lli ihrcn, mayan ar d ittacka ufrux nɣd tanlmadt, illa dars nttan ifaga-yas Ṛebbi ɣ tutlayin, iẓḍar a gis-nt ifk kigan. Mac ar itddu ar iskar yat tɣawsa yaḍnin lli ɣ ur yakka walu, lli ɣ bahra ur ixalḍ. Iyyih, mayad ar fell-as itt'atar, ar tt-yaqra, illa ma ɣ ifta unlmad nɣd tanlmadt, ar aqran yat tɣawsa, nɣd yan ttaxaṣṣuṣ, ɛam nɣd ɛamayn. Ar kiɣ ufan iguyan-nsen, ar ur tnjaḥn, ggummin ma gis akkan, wrrin daɣ ɛad ad skren taɣawsa. Yeɛni ɣid hatid ar nttini ḥaqqan. Ɣid ar ḍiyyɛn sin isggwasen ɣ lḥayat-nsen ɣikan ka. Yeɛni ɣid hatid ar nttini ḥaqqan i lwalidayn ḥedd laba n ddrrit, ra bahra ifalki ḥ rurn lbal-nsen s ammas yiwi-tsen ḥ sul imẓḍi, ad ẓrin man lmuyul dars illan, ɣakudan ḥ yumẓ taɣarast lmuyul dars illan, ra yaf ra injḥ ammas lḥayat-nnes. Ɣid rad nurri s ammas isragn lli ttajjanin lwalidayn ar kiḥ sbzzizn f ammas yiwi-tsen a yamẓ yat tɣarast. Ad kemmlɣ taswingt-inu. Kemml ɣir ad tddu s isragn. Ar nttafa matalan, bilaxaṣṣ tarwa lli ttilin ddun ad kemmln tiɣri-nsn ḥ berra n tmazirt, ar nttafa lwalidayn, ljanib lmaddi ur bahra ẓḍarn i mayad, mayad ar tn-ittajja, ur ar tn-ttajjan afad ad ddun ad kemmln tiɣri-nsn, nḥedd ɣiklli s nenna, ad ur nḥarfn, ad darsn ur yili, ad ur skcmn kra n ttaqafa yaḍnin i iguyan-nsn. Yili matalan yan usrag yaḍnin lli t-igan. Acku nɣama sul ḥ ammas n ttawjih, ar kiḥ nkemml ukan nzri darm s ammas isragn. Ɣir ɣid ar sul nsawal f ammas n ttawjih, ad darnɣ tili imik n taqafat liɛtiraf, ɣila tugt n tmsmunin slawan akk tigira-yad, ar skarnt kraygat tigira usggwas, ar tddunt dar ttalamid, ar tddunt tmsmunin-ad s ammas lmadaris, ar skarnt tawjih. Ar ttawint asatida jamiɛiyin mn jamiɛ taxaṣṣuṣat bac ad ɛawnn inlmadn-ad ad ssnn mad ran. Ar d-ittacka matalan ustad jamiɛi ḥ ammas n, a nini, kulliyat lɛulum matalan. Ar isawal d ttalamid, ha iḥ tskrm lkulliya-yad, ha ma ra taqram, ha ma ra taqram, ha lafaq lli darun illan, iḥ tram ad tskrm ladab, ha ma darun illan, ha ma darun illan, liɛlam, ha ma darun illan, ha lafaq. Ɣikad anlmad-ad ar dars tili yat tannayt bɛda, ar issn ma srs itqqln, maci ar ka iskar ɣikan ɛacwaiyan, ar kiḥ yurri d indm, nɣd iḥ n-yufa gayyu-ns ur iskr walu, zud ur n-yufa gayyu-ns ḥ ammas n ttaxaṣṣuṣ-an lli iskr, ɣiklli s tnnit ḥ umzwaru. Ur d ɣar timsmunin illan, ixṣṣa ad nskti d wad ur nnakr mas d ɣilad ttawjih. Illa gis imik n ttaṭawwur malḥuḍ, is tka nniɣ nkkin hat ur ta ilkm aswir lli gis ntrju. Amma ɣilad hati bdant lmuassasat lɛulya d kullu ɣiklli s tnnit tisdawin nɣd ljamiɛat, ar ttackan, ar skarn kraygat asggwas id bu lbak, yan multaqa ṭalib, ar gis ttmaqqarn, ar asn mmaln ha ma illan, ha ma illan, ha ma illan, hati lflus, hati fabur, ha xtad ttaman-ns, ukan kraygat yan ar iẓra ma mi iẓḍar, mac ɣid nkkin ar ttiniɣ ar ittili yan uswingm ur iṣḥin bahra dar ddrrit, mas d iɣ aqran s lflus, hati rad lkmn, rad tn-islkm mayan, rad afn, rad kcmn s ugadaz n twuri dɣya. Mac ur tlli s ɣikan, tlla s bnadm ibda iskar taɣawsa lli tiri. Lmadaris n lflus yat lmudda gant zud lmuḍa. Anlmad ad ukan yamẓ lbak, ar ak-ittini ixṣṣa ad dduḥ ad skrḥ lmdrasa. Tga wanaw n rruqi, tga wanaw. S tugt idrimen, iɣr matalan ɛamayn ula 3 snin, yaf nna gayyu-ns dipluma-nni issxsr gis bzzaf, mn bɛd ur srs ixdm ula walu, ar ittḍṭar ad daḥ yurri s ljamiɛa, zud ukan iḥ ad daḥ ittɛawad tawuri mn llwl. Ya, mac kar bda ttiniɣ lms'ul nɣd walli f bahra tlla tmasayt iga-t unlmad s ugayyu-ns d tnlmadt, ad ur ajjin ayt darsn a fllasn sbzzizn aylli ran, ixṣṣa kiyyin ad tḍfrt ccxṣiya-nk, kiyyin ad tḍfrt rraɣba-nk, ma trit kiyyi ad t-tgt, d ma tẓḍart a gis tft bahra, d ma tirit, acku iɣ a tirit kra n tɣawsa, hati ra stt-tskart, ar gis tsyafat rraḥt. Nnaṣa'iḥ-ad. Inlmadn, tinlmadin, Ar asn ntini mas d taɣawsa iɣ ttirit, hati ar gis takkat kigan, d ar gis tafat rraḥt nnk, amma iɣ a tskart kan taɣawsa lli mu ur tẓḍart nɣ d lli ɣ bahra ur txalt, hati ra gis tmrt, sul ur gis tfit yat. Tanmmirt nnm a Mbarka, ula ḥtta kmmin a Ɛica. Aytma d istma, imannayen ɛzzanin, ɣikad as nlkm tigira n tseddit n ɣassad lli ḥ nnaqc ya lmawḍuɛ lli irtabṭn s ttɛlim d tmukrisin nns, ad t igan d ttawjih ula ḥtta ttadaxxul n lahl ḥ ammas n ixtiyar lmasar ttaɛlimi liṭṭalib. Nujja kn i lhna d rraḥt, ɣamayat didnɣ ḥ ammas n lfqra n lmuḍa d ddikur d Ɛica, ula ḥtta lfqra isnwi d ultmatnɣ ccaf Nzha. Tanmmirt nnun. Imannayen timannayin, hayya ḥdaḥ didun ḥ tɣmrt lli ḥ awn tḥyal kullu ma dar tlla tazdayt s ufulki n tmɣart. Ɣikan ula ar d nttawi tiswingimin timaynutin ḥ ammas ma iẓlin s ddikur n tgmmi nnm. Ɣassad nḥiyyl d yat lwṣfa i wazzar nḥ d ccɛr i tmɣarin lli ranin ad surrint azzar nsnt a ig aqhwi nḥ d bunni, s yat lwṣfa igan ṭabiɛiya. Ra nddu nẓr manik ad tga lwṣfa yad ukan iwrrit. Iga lḥenna z tɣawsiwin lli bahra ifulkin iɣ nra a nsbeɣ azzar, acku nttan ur dars kra n lmaḍarra f wazzar. Iṭṭaf lḥenna tugt n tɣawsiwin lli dar yat tnfaɛt i wazzar, lli ittekksen tugt n tɣawsiwin zund wanna mi iṭṭar wazzar, d wanna ittaḍn ilm n ixf. Ar itḥiyyad ḥtta aylli mu nttini tifrkit niɣ d lqecra. Tili gis tugt n lfayda i wazzar nnɣ. Iɣ nra a nsbeɣ azzar nnɣ s lḥenna, ɣassad rad am nfk tugt n tɣarasin niɣ d lwaṣafat lli ra km infeɛ. Iɣ nra a nsbeɣ azzar nnɣ s llun aqehwi, ra nḥtajja taɣenjawt meqqurn n lḥenna d imikk n waman. Ra ng lḥenna ɣ waman annect 10 n tusdidin ɣ iggi n lbuṭa, bac nit a irẓem lḥenna lmawad lli gis illan. Ilmma ar tit nttasi, nsti-t, nk-t ɣ tqriɛt n zzaj. Men beɛd ar sis nɣumma azzar nnɣ, najj-t imikk, nssirt ccampuan. Nẓḍar a nskar taɣarast ad mennawt tikkal ɣ ccher, bac ad tfk tayafut iẓiln. Timannayin, imannayen, lli ḥ nẓra lwṣfa yad lli igan i wazzar, afad ad tsurri azzar nnem a ig llun lbunni, lli igan ṭabiɛiya, ur gis llint lmawad kimawiya. Ar nssitim a km bahra tsusm. Nssutr ḥ Ṛebbi ad tili tswingmt ad ḥ uswir lli tssitim. Nujja kwn ar tiɣmrt yaḍnin. Azul. Imannayen ɛzzanin, brrkat didnɣ ḥ unwal n uɣawas n tinubga. Ɣiklli s awn lliɣ ḥ llwel n tseddit ad, rad nẓr manik ra nɛdl lbriwat n lkrufit iɛmmrn s ccrmula, ccrmula مغربية عادية. Ra gis nḥtujju i tawriqt n lbriwat, lkrufit inqqin, labẓar, ttuma, imik n uzuknni, imik n skenjbir, imik n sudaniya, imik n lqezbur d lmeɛdnus, yat talḥamt, d imik n tudit ma s ntdhan lwerqa, d lfurs ixelṭn d imik n waman ma s nslsaq tawriqt, d zzit lɛud. Ad bduḥ azwar crmlḥ lkrufit. Ad as gḥ ttawabil. Ɛad ad ɛmmrḥ tawriqt. Ad as gḥ imik n skenjbir, imik n uzuknni, ttuma. Imik n lbẓar. Imik n ssudaniya. Rrbiɛ. Ad tnt-nssuggt ar gis itɛdal. D zzit n zzitun, zzit lɛud. Ad as sul nzayd ḥ imik. Zayd ḥ-as lkruvit. Ɣtad ad tacka tfssus, ur ḥtta mzluqt ḥtta nttat. Nekk ḥmlḥ lwaṣafat lli rxanin. Acku luqt ur sul nṭṭaf luqt zud mnck-ad. Mddn xdmn, timɣarin xdmnt, txdmt ɛla brra, yaɛni ur ḥ bahra ṭṭfnt luqt ḥ tgmmi bac ad skrnt lmaklat lli ttamẓin bzzaf luqt. Ad tẓram lkruvit. Ad sul gḥ imik n zzit. D imik sul n ssudaniya. Ṣafi, ɣir ad zriḥ s lɛmara, s tɛmmrḥ. Tawriqt dɣiya tncaf. Akka tskk imik, ṣafi, tskk ḥ tncf. Ad as-ng imik n tudit. Nasi d lkruvit. Ad gis nskr, tram mutllatat, ckl mutllatat, tram ssigar. Nna kwn iɛjbn. Nekk ra ḥ gis skrḥ ssigar cwiya isdidn. Ad ntbbt tawriqt cwiya s imik n lfurs. Lfurs ad tisih sxta. Bac tawriqt a ur trẓm. Ṣafi, nfiksi-tt mzyan. Hkad. Nasi tawriqt yaḍn. Ḥtta nttat s nfs ṭṭariqa. Imik n tudit. Ad ncɛl zzit. Ad tt-nsḍwar hkad mzyan. Nẓeyyer-tt. Ṣafi, lbriwat hatnta nwant. Lbriwat-nnḥ n islman hatna wjadn. Ggiḥ-asn imik n lxeṣ, imik n lḥamḍ, imik n ddikur, d wnna iran lḥmuḍa ḥ lmaḍaq n lbriwat. In ca Allah ra kwn tɛjb lmakla-yad, ra kwn tjrrbm ḥ tgumma nnun. Ra awn ttiniḥ ar tisddit yaḍnin d kra n lmakla ljdid. Ujjiḥ awn lhna d ufulki.